Pajud mo human og pili. Pajud mo human og pili, guys. Lisod na pod siya, guys, oh.個紅好靚，唔該。你翻屋企提我啦。Gikapoy ko, guys, oy, gikapoy oroy ko og sunod-sunod sa kong amo kay ganina ra baya mi dili siya kanang lantern nila yang i-decoration sa iyang balay sa Chinese New Year ba. Okay ra man niya ako siyang sigsunoron pod og video. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Nagsige na siya tuyo ko pa dyan na human, guys.